kodi moyo umene anatipatsa tapanga nawo chani? Lero ndi pa 1 January 2025 talowa chaka china chanyowa. Kodi ngati Mulungu nkutenga stoko ya moyo wathu anganene kuti 2024 wapindula kapena sanapindule nawo moyo? Komanso chongomva zoti ndi honorable timakhala anthu odesedwa. Ameni. Amen. Koma kundipasa mpata oti ndibwere ndikugawana nanu chapa mtima pake pa Yehova lero tsiku la paderadera. Ambuye akudaliseni. Nyengo sili bwino, nyengo yasintha, tikonze zinthu, climate change, njala kaya ndi zina zoterozo, tiyeni tikonze zinthu. Koma ndimafuna ndikuuze iweyo mwana wa Mulungu kuti pamene dziko lapansi likulimbana nkukonza chilengedwe, iwe ndine tikonze ubale wathu ndi Mulungu. Oyi. Uthenga umene ndimayenda nawo ndi wakutha kwa nthawi. Moti apa sindiyankhulanso china koma kungokuziwisani ndikukukumbutsani ndikukuchenjezani kuti nthawi yatha. Yesu Khristu ali pafupi kuza. Kuteko ngati tasala tulo lerolo, ngati tasala madansi akumveka uko, nkhani yake ndiyoti tikakhale naye mu ufumu wake pamapeto pa nthawi, pamapeto pa moyo uno. Kumathero kwa zonse kuzakhala chiweruzo. Ameni. Kuteko kwatu Nowa analalika uthenga atauzidwa zoti aseme chombo kwa zaka 119. Tembenukani mtima ukubwera chigumula mbali na ya kusema chombo. Tembenukani mtima anthu ndikufika potopa nawo uthenga. Ndikuyamba kumutonza Nowa, wapenga Nowa, watere Nowa. Mwina muli monse nangaso nthawi imeneyo sotu olomvula kuna alibe. Inalisa na gwepo. Ameni. Choalimbisa mtima kuti Nowa kunena zona panalibe. Nowa analalikira kwa zaka 119 popanda chochitika mpaka nanamaliza kusema chombo. Abale anga chaka cha 120 Mulungu analamula nyama kuti zilowe mu chombo ziwiri zina 77. Anawagonthesa nkhutu anthu anthawi ya Nowa. Anawapangisa khungu kuti asaone. Koma iye mene zimachitikira mwinaso nthawi imeneyo chaka cha 120 chimalalikidwe ndi matumikiridwe Nowa ana asintha. Pozindikira zone ngati Mulungu akuti nyama zizilowe, ndiye kuti china chake kusendera kwa zinthu zonse kwatani. Koma munthu anakanika kuzindikira nyama imamva kuti tikalowe mu chombo, koma munthu osatani osamva. Chigumula chafika. Satana ngati ali kolero ndiye kuti anatani tsiku limenelo anapulumuka. Koma anthu anthawi imeneyo palibe ulo ndi mmodzi yemwe kupatula Nowa ndi apa banja pake. Kutero kuti kukhala masiku amene nafeso sitikudabwa kuti MP akuti Labani Yesu Khristu akubwera posachedwa. Oh yes. Sitikudabwa ayi. Amen. MP si abusatu. Koma lero akuti Labani Yesu Khristu kubwera kwake kwayandikira, palibe chimene tikudabwa. Zambiri zikuchitika kuzikoku zimene ndizodabwitsa, koma tikuzitenga zina muzina la chitukuko nkumazilandira osaziwa zona kuti tikulowa mu mbiya yake ya njerekezi. Amen. Ndimafuna ndinene kuti mawu amene tiwayankhule lero akhala ochokera pa Chivumbulutso 13 kuyambira verse ya 15 mpaka na 18.